Декъа ламазаш тоьуш дац шуна, масане къонахчо ламаз до, цо деш долу ламаз чохь са доцуш санна хуьлу-кх иза. Ламазан са хӀун ду хаьий шуна? АллахӀан хьасталур ду шуна. Оцу ламазехь тӀеме собаре хилар ду шуна. Пайхамарна гинера цхьа къонах ламаз деш. Цо цуьнга элира и ламаз дина ваьллачу хенахь: «Валуй, хьо, хьайн ламаз юхаде, ахь ламаз дина дац хьуна», – аьлла. Бакъдолуш сужуде ваханера шуна иза, рукуӀе ваханера шуна иза, Фатихьат дешера шуна цо, массо а дан деза хӀума динера шуна цо, делахь элчано боху цуьнга: «Ахь ламаз ца дина хьуна, ламаз де хьайн». ХӀунда боху цуьнга иза элчано? ХӀора шина арканан юкъахь тем беш вацара иза, сужуде вахча цигахь соцуш вацара иза, рукуӀехь соцуш вацара иза, шина арканан юкъахь тем беш вацара иза, цундела элира шуна цуьнга элчано. Мила ву те декъал хуьлуш верг? قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Шайн ламазашкахь хьасталуш берш, уьш бу-кх декъал хилларш. Шена декъал хила лууш верг шен ламазехь АллахӀан хьасталуш хуьлийла-кх иза. Пайхамар вара шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана юкъахь уггаре чӀогӀа АллахӀан хьасталуш волчарах. И ламаз дӀахоьцуш воьлхуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза воьлхучу хенахь кхехкаш болу яй санна, кийрара аз арадолура элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فيه ماء يغلي، صوت غليان الماء، هذا صوت بكاء النبي. ХӀара ду-кх пайхамар воьлхучу хенахь цуьнан кийрара арадолуш долу аз. كانوا يبكون. Боьлхуш бара-кх уьш, иштта боьлхура-кх уьш. Абу Бакр Сиддикъ вара-кх, ламаз дӀадолуш хенахь, Фатихьа доьшучу хенахь воьлхуьйтура-кх иза. Ӏумар бин Хаттаб вара-кх иштта. Цуьнан юьхь тӀехь дукха вилхина, АллахӀах кхоьруш вилхина, ши сиз даьллера цунна, ши харш даьллера цунна. Сурат Юсуф доьшуш вара иза, окху меттиге кхечара иза, сурат Юсуф доьшуш. Сайн гӀайгӀа-бала ас белхабо АллахӀе бохуш долчу меттиге кхаьччу хенахь, имам вара, воьлхуш вара иза. Оцу Ӏумар бин Хаттабе воьлхар тӀехьа могӀаршкахь лаьтташ болу нахана хезаш ма дара. Ӏусман бин Ӏаффан вара-кх воьлхуш, Ӏали вара-кх иштта воьлхуш. АллахӀах кхоьруш волу имам вара иза. И вуй Ӏали ша цхьа а ламаз дина вац иза АллахӀан хьасталуш бен. Иштта бара дика нах ламазехь шайн АллахӀан хьасталуш. Суфьяну Саври ламаз деш волуш, АллахӀан хьаставелла волуш, и хьуна гина валахьара, хьуна моьттар ма дара, и хӀинца лийр ву аьлла. Иза АллахӀан дукха чӀогӀа хьаставалар бахьана долуш. Хан ца хилла те АллахӀах кхерина болчу нахана церан дегнаш хьастадала? Церан дегнаш хьастадала хан ца хилла те ийман диллина болчу нахана АллахӀ хьехорна а, Къуръанан а? Хьасанул Басрис боху: хьо тахана межа чу гӀур ву хьо, хьуна эцу чохь гур бац хьуна, дуккха нах гур бу хьуна, амма АллахӀан хьасталучарах дукха гур бац хьуна. Тахана вайн заманахь къамел деш санна боху иза Хьасанул Басрис, рахьимахуллахӀ. Зайнул Ӏабидин Ӏали ву иза, Хьусайн кӀант, Ӏали кӀант, Абу ТӀалиб кӀант, АллахӀ реза хуьлийла цунна. И ламаз оьцучу хенахь, ламаз эца дӀаволавалале, ламаз эца далале хьалха, ламаз оьцучу хенахь, бос хийцалора цунна, юьхь тӀера маж лора иза. Цуьнга хаьттинчу хенахь, хӀунда хийцало хьан бос, хӀунда маж ло хьо аьллачу хенахь, цо олура, ша хьанна хьалха дӀахӀотта кечлуш ву ца хаьа хьуна. АллахӀах кхоьруш, АллахӀах кхоьруш, хӀара ламазан дӀахӀоттале цуьнан хьал ду шуна хӀара, ламазе дӀахӀоьттича муха хир ву аьлла хета шуна иза. Ламазехь АллахӀан хьасталуш лаьаш вуй, дагадаийтахьа хӀара ламаз айхьа тӀаьххьара деш долуш санна. Айхьа тӀаьххьара ламаз деш волуш санна, де хӀара ламаз, хьайна АллахӀ гуш волуш санна, АллахӀ хьайна гуш вацахь, цунна хьо гуш вуй хууш. Аьтту агӀо хьайна ялсамане йолуш санна, аьрру агӀо жоьжахати йолуш санна, сурт тӀе хьайна бухахь долуш санна, валар хьайна хьалха долуш санна, ойла ехьа эццахь тӀаккха, каш дагадаийтахьа, цул тӀаьхьа АллахӀу акбар аьлла ламаз дӀадехкахь, айхьа ламазехь мел дуьйцуш долчу хӀуманна ойла еш, уьш дешахь, дагадаийтахьа тӀаккха, ойла ехьа, иштта хир ду хьуна хьан ламаз АллахӀан хьасталуш. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз цхьана буьйсанна ламаз деш вара, воьлхуш волавелира иза ламаз деш волуш цхьана аятах. И аят чекхдаккха ницкъ а ца кхечира цунна, дукха чӀогӀа воьлхар деана. Ас кхерам тосу шуьга окху жоьжахатинца. Эцу жоьжахати чу кхочур ма вац ша дакъаза ваьлларг бен, хӀокху аятах воьлхуш вара иза. Цунна тӀехьа мел хӀиттинарш а боьлхуш бара, и дерриге маьждиг делха доладелира. АллахӀ хьасталуш бара-кх уьш шайн ламазашкахь. Цхьаберш бара Зубайрах тера ламаз дечу хенахь. Ӏад лаьттара иза. Ӏад лаьтташ хуьлура иза кхетам чуьра ваьлча санна, дукха чӀогӀа лаьтта. Аьтту агӀо, аьрру агӀо цхьа а дӀасахьоьжуш вацара царах. Шайн сужуд дечу меттиге хьовсура, шайн хӀусам чуьра массо а хӀума дӀайоккхура цара шайн ламазашкахь, шайн новкъарло йийр йолуш долу. Дагадоуьйтура цара шаьш шайн ламазахь, шайн АллахӀна тӀедирзина дуй хоуьйтура цара шайна. Ибнул Къаййимас боху, рахьимахуллахӀ, лайна шиъ ю меттиг. И хьалхара йолу меттиг цунна дика хилахь, тӀаьххьарниг а дика хир ю цунна, делахь хьалхарниг цунна вон хилахь, тӀаьххьарниг а йоьхна хир ю цунна. Муьлха шиъ ю хаьий шуна иза? Хьалхара йолу меттиг цуьнан ламаз ду шуна. ШолгӀа йолу меттиг а АллахӀан гергахь цунна хьесап дар ду шуна иза. Нагахь санна цуьнан хьалхара йолу меттиг дика хилахь, яъни цуьнан ламаз дика хилахь, АллахӀан гергахь хьесап деш йолу меттиг а дика хир ю цунна. Цхьаболу нах хуьлу ламаз деш хенахь шайтӀано царна дага хӀума туьйсуш. Хьайна цхьа хӀума дага ма даийтинехь шайтӀо, «АӀузу биллахӀ» али, цу шайтӀанах ларло. Ойла еш де и ламаз. РукуӀе вахча, «Субхьана раббиял Ӏазим» олуш, «Субхьана раббиял Ӏазим» олуш. Хьо сужуде вахча, АллахӀе дехахь, АллахӀ цӀанвехь, АллахӀе дехахь хьайна оха дуьнен чохь диканиг, эхартахь дика мел дерг, хьалагӀеттича АллахӀ хьахаве. Сужуде вахча, рукуӀе вахча, хьайн дог кхаллийта АллахӀаца хоттаделла, ламаз хоттаделла, АллахӀна хьасталуш хила хьайн ламазехь. Бакъ хила долуш долу ламаз, и хӀун ду хаьий шуна, хьо ламаз дина ваьллачу хенахь, ламаз дина валар ду хьуна хьан дог чохь лар а юьйш. Цхьана дикачу къонахчо боху, цо боху, ша вара ладугӀуш, шен бӀаьргах хиш вахьа эгаш хезара шена. Ламаз деш хенахь боьлхуш бара-кх уьш. Делахь воьлхар хиш дацара шуна, амма воьлхуш хенахь бӀаьргара вахьа эгаш долу хиш дара шуна хиш дерг. Суфьяну Саврис боху. Ламазехь хьаставалар теме хилар ду шуна. КаӀбехь цхьана дийнахь ламаз деш вара иза, маьркӀажа ламаз, маьркӀажа ламаз. МаьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа суннат ламаз дихкира цо, сужуде вахара шуна иза. Сужуде шен корта хьала ца айбира цо, пхоьалгӀа ламазан азан деш хенахь бен. Ламазехь теме хуьлура-кх уьш, ламазехь АллахӀна хьасталуш хуьлура-кх уьш. Ламазехь шайн дегӀан асар хуьлура царна. Хаьара царна, и ламаз АллахӀна хьаста ца луш дина долу ламаз, цуьнгахь чохь са доцуш санна дуй и ламаз. Вуьйцуш лаьттачохь ламаз дӀа ма дехкахь, цкъа первый хьайн суннат ламаз дай, икъамат дай. Оха дуьненах дӀа а верзе, валар дагадаийте, цул тӀаьхьа Аллаху акбар аьлла ламаз дӀадехкахь, хьо ламаз дӀахоьцуш хьо хилахь хьайн дагца цу ламаз деш. Хьан даг чохь кхин хӀума хилийта. Сужудехь деш долу доӀанаш разнанаш деша, рукуӀехь деш долу доӀанаш разнанаш деша. احفظ شيئا من القرآن. غير السور. Сураташ кел-келнаш деша. Доьшуш долу сураташна ойла е, хӀун сурат доьшу хаьа, церан маьӀнаш Ӏамаде. بخشوع سبيل Ламаз, АллахӀна хьасталуш дина долу ламаз, и ду хьуна декъала хиларан некъ. АллахӀ Дала ма боху: ийман диллина болу нах декъала хилла-кх. Уьш бу-кх уьш шайн ламазашкахь АллахӀна хьасталуш берш. Уьш бу уьш шайн ламазашкахь АллахӀна хьасталуш берш.